Habis, habis, habis. Habis, habis. Au. Kontrol. Enak. Ya. Siap, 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 siap. Masuk. Habis, habis. Habis. Jangan naik atas. Bobi minta dekat, jang jauh. Tarus, tarus. Habis. Habis, habis. Tarus. Tarik. Tarik, tarik. Jangan. Onyo, onyo. Ya. Bola naik. Enak. Bobi, tangan belakang, Bobi. Weh, weh. Coba, coba. Ini kemarin masih ada tuh. Yang kemarin menang kalah? Kalah final. Penalti? Main tau main-main jadi akang bagitu sudah, bos. Jangan dua. Jangan dua. Enak. Gol termuda dari klub dengan nomor punggung 71, Markus. Skor unggul 1-0. Tambah. Oh, sadap saja gol. Gol kedua dari Keluarga dengan nomor punggung 46, itu. Skor unggul 2-0. Cepat saja. Ya, tambah naik. Enak. Enak. Ya. Enak. Lawan bola, lawan bola. Angka bola dia, dia angka bola. Ya. Sudut. Terjadi pergantian pemain oleh Imas. Keluar nomor punggung 11, Kaleb, masuk nomor punggung 17, Danis. Oke, jalan. Ya! Jelas betul, eh. Cepat saja dia, terus. Weh, orang lari nih. Orang mulai mau. Ganggu, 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 ganggu. Apa namanya? Mantap. Messi, baru datang Messi. Weh, gawang nih, gawang. Nomor 10. Press, press. 17 nih, press. Press. Yondri, apa nanti Yondri? Ya, untuk kembali kembali oleh Imas, dengan nomor punggung 4, yang masuk nomor punggung 10, Roy. Siap. Terlambat masuk, eh. Tahan dia deh, tahan dia, eh, eh. Tarik lagi. Itu hal.